Bakın, Türkiye Cumhuriyet kurulduktan sonra ayağa kalkarken biz kendi kömürümüzü kendimiz çıkardık. 2, kendi demirimizi işledik. Kendi madenlerimizi işletmek için harekete geçtik. Bakır gibi, çinko gibi. Biz Rusya'ya bol miktarda maden ihraç ediyorduk. Ama şimdi başka bir gündemi anlatıyorsunuz. Yani AK Parti'den önce traktör bile yoktu, buzdolabı ya da çamaşır makinesi bile yoktu diye cümleler kurulurken. Ha, doğru, yani AK Partililer kendileri demek ki çamaşır makinesi de kullanmıyordu herhalde. Arabaya da binmiyorlardı.